So yuh know seh him come fi mi. Yuh know mi inna mi likkle two-piece set. Yuh know dem likkle something weh yuh sleep inna. Understand mi? Dat a mi top and mi something. So anyways, mi go round deh. Mi seh by time mi reach, di man nuh gi mi a break. Mi deh pon. Mi seh, "Hold on, Jesus Christ, wait, wait, hold on, hold on, hold on." Mi seh, "Oh God." Mi seh, mi seh, "Why?" Anyways, so den, yuh know, and him a seh, him want, mi seh, "Yuh nah talk to mi, yuh waan talk to mi?" And him a seh, him nah talk to mi, mi inna so much clothes. Him seh him nah talk to mi inna so much clothes. Mi haffi tek off mi clothes first. Him seh mi haffi tek off mi clothes first before mi and him reason. And mi a seh, "So yuh nah touch mi?" Him seh, "No, mi nah touch yuh." Mi seh, "Yuh sure?" Mi seh, "What thing?" And di truth, like, mi a tell yuh now, mi a tell yuh now how it go. So mi a seh, "Yuh nah touch mi fi true?" And him seh, "Yes, mi nah touch yuh, promise." And mi seh, "Alright then," 'cause one thing man tell mi something, mi a go bloodclaat believe. As a likkle young girl coming up, mi nuh grow out dat. Jesus Christ. Anyway, yuh nuh see mi, eh? Mi tek off di clothes. Mi tek off di shorts part and mi tek off mi top. See mi inna di bed naked like a mole rat, like mi just born. Yuh mad, di man nuh itch. And from dat, we just deh. And a just it dat. One thing man a go trick mi. Mi a tell yuh now, one thing man a go trick mi. Man a go trick mi. Man a go trick mi. But from dat we just deh. And dat a just it. And then now, mi come in and mi never tell, mi never, when it happen di night, mi sleep deh. Come in inna di morning. Before it happen, mi did a talk to Rebel and mi a seh to Rebel seh mi like him. Yuh understand mi? Like him reach out to mi and dem likkle something deh. Mi a get mi likkle fruits dem and mi a get mi things dem. I be a seh mi like him. And Rebel a seh, "Hold it likkle longer, gyal." And mi a seh, "Rebel, mi cyaan hold it. A first mi deh wid one man and mi nuh feel like mi can hold it. Mi a go let go dis gyal." And mi a seh, when mi come in, mi a tell her, mi seh, "Gyal, mi let it go." Mi seh mi couldn't hold it. Why? Bloodclaat, yuh cross it, yuh know. Mi seh yuh cross it. And from dat, we deh till today, yeah. That's how mi love.